Muy buenas a todos, estamos de nuevo con un vídeo de cura. Este vídeo lo que va a tratar es de intentar solventar ese típico problema y muy frecuente, incluso ya de entrada desde hace mucho tiempo en el mundo del 3D, el ruido este que hace el extrusor y deja de sacar hilo, ese típico ruido de toc, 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 que significa que está o bien saltando el extrusor o hay una pérdida de flujo enorme y bueno, eso es o una obstrucción, etcétera, ¿no? Entonces, hoy vamos a ver todo lo que son opciones para modificar desde cura, son las que vamos a ver. Y si veo que este vídeo de verdad está muy apoyado, voy a, voy a hacer otro vídeo, ¿vale? Con todo lo que serían las cosas más físicas que tenemos que hacerle a la máquina. Es decir, yo provocaría faltas de pasos, pérdida de flujo, obstruiría incluso a posta así ligeramente la boquilla sin meterme en camisa 11 varas y lo solucionaríamos un poquito también a nivel de verlo. Pero la gran mayoría de veces no se trata de realmente de nada que tengamos que hacer en especial en la máquina, sino de parámetros. Parámetros que no están bien como por ejemplo podríamos ver la temperatura muy baja. ¿Qué pasa? Vamos a desplegar el material y el tema, mira, material y velocidad, ¿vale? Vamos a ir ya directamente. Van relacionados, es decir, si escucháis toc, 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 toc en el sistema de extrusión, ¿vale? En el sistema de poleas, o notáis que incluso el cabezal se mueve cada vez que hace el ruido y tiene vibración porque digamos que el hilo lo que está pasando es que está intentando salir de la boquilla a una velocidad a lo mejor que no le corresponde. Y esto suele pasar cuando tenemos una velocidad muy baja respecto a la temperatura. Entonces, si hemos decidido imprimir a una velocidad es porque queremos imprimir a esa velocidad. Por lo tanto, tenemos que tener en cuenta primero que la velocidad a lo mejor no nos interesa cambiarla, por lo que tenemos que adecuar la temperatura, ¿vale? En el caso que yo a 30 milímetros por segundo, ¿vale? Estuviera a 30 milímetros por segundo, es decir, con velocidades bajas, no suele pasar, ¿vale? Podría pasar, pero para que entendáis a la primera, por ejemplo, yo quiero imprimir a 60 milímetros por segundo, ¿vale? Pero tengo el hilo a lo mejor, mira, lo tendría a lo mejor a 195, ¿vale? Esto seguramente nos produciría y lo intentara salir muy rápido, pero muy frío, ¿vale? Sin la posibilidad de ir amoldándose por la boquilla, ¿vale? Porque sigue estando rígido todavía. Y eso al final lo que produciría es un exceso, una falta de flujo muy importante y el hilo posiblemente partiera. Por dos sitios podría llegar a partir por el sistema de extrusión, por los engranajes que acaban machacando el hilo, o bien podría partir directamente en la parte del fusor, donde pasa de estar muy caliente a frío, ¿vale? Y esa es la parte más compleja, porque después tenemos que hacer unos pequeños, digamos que tenemos que meterle mano a la máquina para limpiar bien esa boquilla. Bastantes trucos. Si necesitáis solo os está pasando en estos momentos, decírmelo porque yo rápido hago un vídeo sobre esto, son cosas que son bastante importantes o por lo menos lo intentaría subir cuanto antes, ¿vale? Estos días estoy subiendo más vídeos porque tengo tiempo, o sea que aprovechar, darle mucho apoyo al canal que es lo que me está haciendo que mi tiempo libre lo invierta aquí, ¿vale? Bueno, vamos a seguir. Esto sería una de las cosas importantes, ¿vale? Digamos, la relación de temperatura y velocidad. Hay hay otro factor, ¿vale? Si esto de verdad habéis probado, por ejemplo, ese hilo ya o en otras situaciones con esta relación temperatura y os funciona, por ejemplo, lo podríamos poner tranquilamente, ¿vale? Esta sería una relación que funcionara. Pues lo que tendríamos que ir a mirar el desplazamiento, ¿vale? Porque la retracción es lo que también puede hacer que se parta el hilo. Ahí normalmente no suele, digamos, hacer el ruido de toc, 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 pero también puede hacerlo, ¿vale?
Esto lo que hace es partir el hilo por la parte justo que pasa entre los engranajes, ¿vale? Entonces, aquí no suele producir el ruido a mucho rato, lo suele producir hasta que parte. Es decir, hay muchas veces que tenéis un ruido, toc, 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 y sigue imprimiendo la impresora y de golpe deja de hacer el ruido y se piensa, ay, qué bien, ha dejado de hacerlo, pero deja de sacar hilo. Y es porque se ha roto y hay un hilo, la parte de atrás de hilo, que ya no empuja la de adelante, ¿vale? Porque en la parte justo de los engranajes se ha partido y se ha machacado y deja esos milímetros que hace que el hilo no, ¿vale? Entonces, esto muchas veces es porque la retracción es muy fuerte. Si eso os pasa, yo os recomiendo que empecéis primero para descartar que sea por retracción, es decir, sacáis el hilo, lo volvéis a poner, etcétera, y la desactiváis. Eso es lo primero. Y si funciona, ¿vale? Si todo va bien, significa que, entre otras cosas, tenéis la cama bien calibrada, la relación velocidad-temperatura también bien calibrada, y significa que podéis empezar a probar por qué parte el hilo con la retracción activada. Y es tan fácil como empezar por velocidades, digamos la velocidad, empezaríamos por 20, que no suele de verdad partir el hilo. Y obviamente aquí pues empezaríamos por distancias más cortitas. Poner tranquilamente 2 o 3, ¿vale? No hay problema. Yo lo voy a dejar en 6,5, que es lo que estoy actualmente trabajando, y en velocidades 35-40, para que no se me, para que no se me vaya la castaña. Bien, más o menos podría ser esto. Sería deshabilitar y si funciona, empezar con estos valores bajitos. Bien, también influye mucho la cantidad de retracciones que hace. Por lo tanto, si repasamos un poquito, no en el forro, digamos que hace unas muchísimas retracciones, ¿vale? Hace más retracciones de la cuenta. Por lo tanto, podríamos ponerlo en todo para ver si con menos retracciones lo hace o simplemente apagado. ¿De acuerdo? Podríais probar, pero bueno, esto sería para eliminar más cantidad de retracciones y ver si ese es otro de los factores que está machacando el hilo, el exceso de veces que hace la retracción más la velocidad y fuerza con la que la hace, que esto a veces, esto es lo que hace que parta de verdad, ¿vale? Después, obviamente, si tenéis un sistema de extrusión que lleva un tornillo manual o una polea manual, ¿vale? Para graduar la presión, bajarla todo lo que podáis, ¿vale? Bueno, todo lo que podáis, bajarla, porque a lo mejor esa es otra de las causas por las que os está partiendo el hilo y os está haciendo el toc, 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 ¿vale? Porque vamos a delimitar, digamos, estos ruidos en tres ruidos. Un ruido intermitente, ¿vale? Que es un ruido que normalmente lo hace un rato, luego no lo hace un rato, luego no lo hace. Eso es porque se está, digamos, ahí podríamos indicar de que es más por el sistema de extrusión, porque está haciendo falta de pasos, ¿vale? Está perdiendo pasos. Ya no sería por flujo, sino porque el hilo no acaba de partir, pero le cuesta salir, ¿vale? Eso sería una pérdida de pasos seguramente muy grande en cuanto a aspecto visual. Y perdón, voy a rectificar, también sería una falta de flujo, porque el hilo es como que no sale todo el rato constante. Algo lo atranca y después sale. Entonces es muy importante siempre, obviamente, repito, revisar todo físicamente. Si está obstruido, intentar desobstruirlo y eso, y el tema del que sea intermitente, ¿vale? Que es voy a explicar los otros dos ahora, los otros ruidos que hace. Es lo que podría ser que simplemente aflojando el tornillo, ¿vale? Con el ruido intermitente lo podáis solucionar o bajándole simplemente la cantidad de retracciones, porque en alguna zona de la pieza hace demasiadas retracciones y eso no lo soporta. Luego pasa a otra parte de la pieza y trabaja más tranquila y no hace el ruido, ¿vale? Eso sería un ruido intermitente, bastante fácil de solucionar. Después está el ruido esporádico, ¿vale? Que es muy de vez en cuando y también es más o menos como el anterior, pero bajo mi punto de vista, no es que si os pasa, también tenéis que andar con ojo porque esos ruidos se pueden ir acumulando y muchas veces esos ruidos ya no es por la presión de la polea, sino porque está sucia la polea, ¿vale? Incluso porque el sistema neumático está suelto o el
el tubo de teflón también está en mal estado, ¿vale? Cuando es muy esporádico suele ir por algo más del mecanismo, ¿vale? Y por último tenemos el ruido que es con... Y ahí es cuando te parte el hilo sí o sí. Y ahí también hay que tener en cuenta si tenemos, primero, temperatura para saber que no es de tema de flujo, pues por ejemplo podríamos poner una temperatura muy alta, ¿vale? Lo máximo que te recomiende el hilo, ¿vale? El fabricante. Y después podríais poner una velocidad pues ni muy alta ni muy baja, entre 40 y 45, 50, ¿vale? Para probar que no tendríais pérdida de flujo. Y por otro lado, hacer una recalibración de la máquina. Obviamente en caliente siempre, ¿vale? Para que se haga correctamente la calibración, ya sea manual o automática. Si es manual, muy ojito, porque la distancia, depende qué hilos, depende qué tolerancias, ¿vale? Varía un poco, ¿vale? Lo que es la distancia y a veces, incluso con un buen nivelado automático de la máquina, siempre os funciona, pero a lo mejor cambiáis de hilo. Por ejemplo, a mí me ha pasado con hilos de textura de madera, que llevan un porcentaje, un 20-25% de fibra de madera. Y esos tienen tolerancias más grandes. ¿Qué pasa? Que ahí manualmente, cuando empieza la impresión, el Z-offset se lo levanto, porque incluso con una calibración de cama con la que me funcionan todos los hilos, después con esa empiezo con el toc, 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 se parte, deja de hacer el ruido y es cuando ya tengo que parar, volver a limpiarlo todo, lo que es el sistema de conductos, la boquilla, por si se ha obstruido, etcétera, ¿no? Porque el 90% de las veces que pasa esto va dejando pozos y al final se hace una obstrucción muy grande que te complica bastante. ¿Vale? Entonces, el tema de la boquilla y la cama caliente es muy importante que tengáis en cuenta que para probar de verdad, ya no digo que tengáis que lanzar así las impresiones, para probar que funciona, o sea, que no es culpa de que esté muy cerca, Z offset lo podéis levantar bastante, ¿vale? Y por último, deciros el tema de la refrigeración. ¿Vale? Sé que este vídeo algunos diréis, a mí me molaría más que me lo hicieras el vídeo visualmente, claro, pero visualmente también tengo que provocar que se colapsen las máquinas. O sea, que se colapsen, no que se obstruyan, que se parta el hilo. Entonces, es dedicarme un día bastante largo a simular todo esto. O bien coger alguna máquina que tenga en el taller obstruida y hacerlo directamente con una, pero después me obligaría a volver a generar lo mismo. Es decir, contemplar todo esto es bastante difícil, pero para eso estoy aquí, para que me digáis, me está pasando esto exactamente y entonces yo os intento, ¿vale? No me enrollo más y seguimos. Es lo último ya que voy a explicar y sería por qué me rompe después de las primeras capas, ¿vale? Es decir, imprime bien las primeras capas y después se activa la refrigeración, ¿vale? Eso es normal. Y eso es porque, os lo voy a explicar, eso es porque la velocidad, es decir, vamos aquí y como podemos ver, aquí tenemos velocidad de capa inicial, 30. Y después tenemos velocidad de impresión. Esto de aquí es una diferencia bastante grande. ¿Es posible imprimir con la misma temperatura, con la misma exactamente, a estas velocidades? Sí, habría que buscar, por ejemplo, venimos aquí a material y habría que buscar algo que sea un valor medio. Esa es otra de las cosas por las que las primeras veces me ha pasado, pero muchísimo. Lanzo la impresión, veo que la primera capa va bien y me voy. Y después me doy cuenta que cuando hace las siguientes capas, ha roto el hilo. Ha roto el hilo y siempre me pasa en lo mismo. Y qué casualidad que es cuando se enchega el ventilador. Es decir, cuando cambiamos de velocidad, pasamos de imprimir a 30 a 60. Pero esto sigue estando igual. Entonces, hay dos maneras. Yo os recomiendo la de buscar un valor medio, ¿vale? Ir probando, bajando temperatura o subiendo temperatura para que el valor sea, por ejemplo, en este caso, si imprimimos a 220, funcionaría. Pero la primera capa es muy posible que nos la deje muy pastosa, ¿vale? Pero si, por ejemplo, decimos, no, yo quiero imprimir a 200 porque, no sé, a lo mejor estáis imprimiendo con un material metálico que dependiendo
bueno, metálico, con efecto metálico, perdón. Em, y después no os está concordando el tema de 200 grados, que es cuando buscáis ese tipo de brillo. Ese tipo de brillo no lo podéis adquirir, por ejemplo, a 220 grados o a 215, ¿no? Y decidís imprimir a 200, pero dejando esto tal cual, ¿vale? Queréis que sea la primera capa que esté bien pegada, que sea más definida, y después lo que es la impresión general, pues pararla. Lo que es la impresión general sería lo que es la impresión general em, sería 60, ¿vale? Más rápida. Pararla la cabeza. Sería más rápida, es decir, queréis una impresión muy rápida, pero con unas primeras capas que sean firmes, ¿no? Bien pegaditas, porque a lo mejor la pieza es muy grande y no queréis que tenga warping. Vale, perfecto. Pero aquí a 200 grados os partirá el hilo seguro, entonces tendréis que ir subiendo. Yo os recomiendo siempre que probéis de 5 en 5, ¿vale? Para buscar lo que sería la velocidad intermedia entre las primeras capas y la velocidad general. Y la otra opción sería tan fácil como venir, botón derecho, configurar ajustes de velocidad, perdón, de velocidad no, de temperatura, ¿vale? Mira, ya lo tengo aquí, de hecho, activado. Sería temperatura de impresión de la capa I, ¿vale? Esto vendría ligado a las temperaturas que van con la refrigeración, ¿veis? Velocidad inicial es cero, por lo tanto, si estáis imprimiendo a 30 grados, pensar que se va, o sea, a 30 grados, a 30 grados, a 30 milímetros por segundo, pensar que la velocidad, la temperatura será más pastosa, ¿vale? No se enfriará tan rápido. Entonces, esto va totalmente relacionado y podéis hacer que mientras esté apagado tenga pues 200 grados, sus 200 grados, ¿vale? Eh, Simplemente decir que si no tenéis una máquina con un peire bien hecho o una máquina que suba y baje la temperatura realmente rápido, esto de aquí no lo aconsejo. Porque lo que os puede pasar, que me ha pasado bastantes veces, es que yo dejo esto así, pero después lo que es bajar la temperatura, ¿vale? Bajar la temperatura 5 grados al final de la capa, ¿vale? Porque esto también, mirad, también se podría aplicar para la primera y la última capa, ¿no? Esto lo estoy diciendo porque si lo aplicáis en las últimas capas, no solo en la inicial, ¿vale? Ya que venimos aquí y podemos ver que es velocidad superior inferior, ¿vale? De hecho, la capa inicial es a 30, pero después lo que conglomera el suelo y el techo sería superior inferior. Y por lo tanto, en este momento también tendríais que venir aquí y activar, ¿vale? Tendríais que activar temperatura impresión final, ¿vale? ¿Por qué? Porque imprimir a 20 o 30, yo me estaba guiando en este, ¿vale? Es digamos, el que hace la primera capa de verdad, la inicial. Después están, por ejemplo, si habéis dicho que tenga, si estáis trabajando en 0,2 y habéis dicho que el grosor superior e inferior sea 1,2, ¿vale? Significa que la primera capa, solo la primera, de 0,2 la va a hacer a 30, pero el milímetro que resta lo va a hacer a 20, ¿vale? Eso sería la definición para que queden más bonitas las primeras capas y las capas de arriba. Y aquí viene donde entra en juego superior, ¿vale? Esto también afectaría al superior y si no tenemos una máquina que baje la temperatura muy rápida, vais a estar a lo mejor imprimiendo a X grados y cuando toque bajar esos grados otra vez para la capa superior, porque vuelve a ir lento, pues no le va a dar tiempo a bajarla y os va a hacer un pequeño boñigo. Os va a quemar la pieza literalmente por arriba, os va a dejar deformado, ¿vale? Es imprimiendo como me pasó a mí una estrella del Mario, ¿vale? Un sol del Mario, mejor dicho, que la punta de arriba la imprimí en vertical, ¿vale? Y la punta de arriba redondita, ¿vale? Entonces no me la hizo redonda, me la hizo casi plana, estaba derretida.
Entonces tenéis que tener también mucho cuidado de activar. Si esto de aquí creéis que os puede estar produciendo problemas, a todo esto también tiene que ver con, con el ruido, con los ruidos, ¿vale? Porque en esta última parte también os puede romper, ¿vale? En cuestión de si tenéis el engranaje, digamos, la polea del sistema de extrusión muy apretado, en cuestión de una capa, os lo puede romper, pero si esto lo tiene que hacer X capas a 205, por ejemplo, os puede romper. ¿Vale? A 205, 204, 203, porque no le da tiempo a llegar a 200. ¿Vale? O sea, también tiene que ver esto. Si no os ha quedado algo claro, obviamente me lo dejáis escrito y si hace falta hago otro vídeo, aunque sea parte por parte. También me ofrezco a eso, si de verdad estáis muy, pues estáis ya desesperados o simplemente no queréis invertir una locura de tiempo en coger y... no sé ni lo que iba a decir. Así, en coger y volveros locos de por qué me pasa esto, no sé qué. Es tan fácil como grabar un vídeo, lo subís a vuestro canal y si no queréis compartirlo con nadie, lo ponéis en oculto y me lo enviáis, ¿vale? Lo ponéis o en privado, no me acuerdo cómo era, me enviáis que yo lo pueda ver y yo os digo, mira, pues yo creo podéis hacer esto, esto, esto. También me ofrezco a tener, si hace falta, hacer yo los ejemplos. Tardaría bastante en ese caso porque obviamente yo quiero crear contenido, pero todo lo que es coger material físico, sentarme, grabarlo, editar, eso ya es otra historia. Por eso yo no edito los vídeos o intento no editar los vídeos para ir al grano y poner más contenido. Que no pare de hablar. La gente que le interese solo un trozo, pues que se me escuche en ese trozo, ¿no? Y bueno, espero que os haya gustado, apoyar muchísimo el canal. Estoy aquí para enseñaros todo lo que sé, solventar los problemas que podamos, que la verdad me estoy quedando sorprendido porque vamos haciendo cositas. La gente me va preguntando y algunos que otros ya han podido solucionar algunos problemas. Espero que os haya gustado de nuevo y nos vemos en el siguiente vídeo.